Ya bunayya irkab ma'ana wa la takunanna minal kafirin. Ureueng inong geubri sifeuet lé Allah Subhanahu wa Taala peuet macam. Ajak lagi, I tell you. Musém nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata. Lheueh-lheueh pajoh bu tamong lam kama. Watèe tamong lam kama, Hasiah teuduek ateueh kasô. Watèe com bèe cukôp mangat bèe mi Hasiah. Sehingga mangat bèe Hasiah di Firaun, mubalek uwi uneun uwi pum rubah lagèe baleueh piep ganja dua ba. Hai peurumoh tanyoe na cit watèe tatamong lam kama rubah deukon bèe mangat, bèe ceumeuka. Nyang paleng reman ureueng Aceh jak u blang. Hana peudeh. Ureueng Aceh jak u blang luweue dalam geusok i luwa. Lalè ngon muang bak leubue, nyan di bak leubue meutuwah nyan pih macam dum na neh. Ka janda bolong. Janda anak dua. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil imani wal islami wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi fil hadis, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang jamaah pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap lapisan puja, mari sama-sama geutanyoe puwoe sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana bak malam yang berbahagia raya nyoe ka neubri keuseumpatan, keunikmatan, sehingga geutanyoe ka dapat hadir bak teumpat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu bak dayah Bustanul Duha. Salam dan salam geutanyoe meudoa bak Allah sudi kiranya geupeutrok sidroe junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi'in dan tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kheun Nabi di dalam saboh hadis yang meutuléh di dalam kitab Qabasul Min Nuril Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laulal ulama annasu kal bahaim." Seandainya manusia hana ulama di teungoh-teungoh geutanyoe, sungguh manusia laksana binatang ternak. Kemudian takzim wa ikram yang mulia ila mudir al-ma'had Bustanul Ulum Al-Syekh Al-Masyaikh Al-Walid Humaira Ai Teungku Rasyidin. Takzim wa ikram yang mulia kepada gurée-gurée nyang na bak dayah nyoe dan nyang na bak dayah-dayah nyang laén, dan kepada Teungku-teungku, Teungku Geuchik, Teungku Imum, perangkat gampông dan sebagainya. Dan gata takzim wa ikram kepada umi-umi nyang ka neuduek di ateueh aleue nyang hana kamoe sediakan, yaitu tenda. Apabila itôh ujeuen, otomatis ureuëng droeneuh bulut, sedangkan lôn tuan han bulut. Akan tetapi, lôn yakin bahwasanya tujuan droeneuh jak keunoe hanya satu, ingin mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ingin mendapatkan syafaat Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim wa ikram yang mulia kepada gurée-gurée, abu-abu, teungku-teungku, dan yang istimewa kepada santriwan dan santriwati, dan kepada teungku protokol nyang ka lheueh geuhôi nan ulôn tuan, yaitu nyang neupeugah lé teungku protokol ulôn tuan dari Aceh Utara. Cuma tanyong pakon jikheun deungon ustaz. Ha, karena kamoe lawét nyoe le ustaz lawét nyoe. Ha, le ustaz. Karena meunoe mi, dari thon 2013, lôn tuan lôn hijrah. Lôn hijrah, intiqalul makan fil makanil ukhra. Lôn tinggalkan gampông lôn, yaitu dari Alue Ie Putéh, walaupun ureuëng itam. Nan gampông Alue Ie Putéh, ureuëng itam, biasa. Lôn hijrah keudeh u Medan, yaitu seulama kureueng leubeh 7 thon. Pakai deh ka ihôi-hôi ustaz, pakai trok gampông pih ka ustaz. Cuma bék beusaban ngon ustaz Wahabi. Tanyoe kon Wahabi. Ha, le that ustaz-ustaz ka lawét nyoe nyang peugah-peugah roh nyang cinta kepada Nabi dan sunnah Rasulullah dan cinta kepada Al-Quran, tetapi ijma dan kias mereka menafikan. Hana ipatéh bak ulama. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bak malam yang berbahagia raya nyoe, lôn tuan lakée meuáh karena su lôn tuan pih agak paro. Agak paro karena memang karab tiep-tiep malam takira aju. Lheueh dakwah, malam na peunoh dike ngon ureuëng tuha. Uroe ceuramah, malam sambong lom dari malam 12 baroesa. Nyoe su pih agak paro lôn lakée meuáh. Soal lagu, nyoe soal lagu bak ulôn tuan hana lé lagu. Ha, bak ulôn tuan hana lé lagu, mandum ka geupawang lé Abu Imum lôn peuet bunoe. Man bak lôn hana lagu, teungku na lagu bak droeneuh, bak lôn hana. Ya, bak lôn hana lagu, man hom dan larueng deuek sigoe-goe. Cuma meunyoe teukeudi pasti lagu bak droe geuh. Ha, teungku kasidah bunoe. Ya dumpu macam lagu, na meunyoe lôn kheun lagu, teungku neupéh katée-katée meunyoe lôn peugöt. Keupeue teuma? Nyan lagée teungku-teungku bunoe ka geutamong dapur rekaman. Ilôn meudapu bata hana lôn pernah lôn tamong. Maka malam nyoe tujuan geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, lahé Nabi pajan, Mi? Suboh. Berarti dah peugah masalah lahé Nabi suboh tu. Eh, ni dengar, Mi? Beutôi, eh? Eh, ni duek? Sabat suboh. Eh, ni duek? Ilong hai. Lahé Nabi suboh, berarti rarat suboh tu dah peugah. Jadi, malam nyoe, tujuan dan maksud geutanyoe cuma satu, memperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berbicara tentang iman, keyakinan geutanyoe, dan berbicara tentang Islam, Islam geutanyoe, meunyoe teukeudi geutanyoe ureuëng Aceh, terutama ureuëng Aceh, Islam tidak diragukan lagi dan imannya pun tidak diragukan lagi. Maka mantong neubi lé Allah Taala keu geutanyoe nikmat iman dan nikmat Islam. Mantong guna hana geubi nikmat iman dan nikmat Islam, na. Hana geubi nikmat iman oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu kepada istri Nabi Allah Nuh alaihi salam. Istri Nabi Allah Nuh alaihi salam, Nabi Nuh, Geudakwah 950 thon geudakwah. Nyang ikot dalam saboh peundapat 40 droe dan saboh peundapat teuk 80 droe. Nabi Nuh berdakwah seulama 950 thon, tapi nyang ikot 14 droe. Malam nyoe lôn dakwah paleng kureueng 2 jeuem. 2 jeuem paleng kureueng, meunyo teukeudi hana ureueng ikot pih hana peue-peue. Meuseu teukeudi lôn peugah haba, oh hana beutôi teungku nyan peugah haba, hana neuikot ka keutan. Nabi Nuh 950 thon geudakwah, nyang ikot 40 droe lam saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk 80 droe. Nabi Nuh alaihi salam, nan Nabi Nuh asli Abdul Ghaffar. Nan Nabi Nuh asli, man pakon dikheun Nabi Nuh? Arti Nuh yaitu nauhin, selalu menangis. Sabe neuklik Nabi Nuh alaihi salam. Mo baeu neuklik bak Allah Taala. Hai tem deungoe haba Nabi Nuh geudakwah, geudakwah, bahkan ikheun keu Nabi Nuh, Nabi Nuh majnun, Nabi Nuh sirun dan sebagainya. Nabi Nuh ikheun sebagai sihé, Nabi Nuh ikheun sebagai ureueng pungo. Sehingga berdakwah, berdakwah, sehingga hai geupike lé Nabi Nuh geupeugah bak Allah, "Ya Allah, cukup treb ka ya Allah lôn meudakwah, tetapi hana ramé nyang ikot, ya Allah, putôh asa lôn ya Allah." Maka kheun Allah Subhanahu wa Taala, "Nuh, sediakan satu kapal, satu safinah." Saboh kapai geuyue peugöt di ateueh bukét. Maka geuyue peugöt di ateueh bukét. Sehingga ijak ureueng keunan, ipeugah keu Nabi Nuh, Nabi Nuh pungo. Nabi Nuh pungo, peugöt kapai di ateueh bukét, igob biasa peugöt kapai di binéh laôt. Maka watée nyan ramé-ramé ureueng kheun keu Nabi Nuh macam-macam. Sehingga singkat cerita neupeugöt kapai Nabi Nuh. Na ureueng nyang beungéh. Na ureueng nyang beungéh. Sehingga kapai Nabi Nuh ka lheueh peugöt deungon pasukan Nabi Nuh alaihissalam peuet droe. Sehingga ipeugah bak Nabi Allah Nuh alaihissalam, "Nuh, kapai ka siap." Tu posisinya nyang klik. Neupeuseungab mi, neupeuseungab. Nyan teukeudi han seungab ngon jih, neugiduek mi. Mak maté pane maté manok, tobo-tobo empung giduek hana maté anu. Neubidot, neubidot. Kangkai lé. Nabi Nuh alaihi salam neupeugöt saboh betra. Watée lheueh neupeugöt saboh betra, kheun aneuk buah Nabi Nuh ataupun pasukan yang membuat satu safinah, "Nabi Nuh, kapai ka siap." Gét. Sehingga ureueng nyang beungéh-beungéh keu Nabi Nuh, ramé that ureueng nyang beungéh keu Nabi Nuh, kapai ka siap. Malam nyoe geutanyoe lam kapai. Malam nyoe geutanyoe lam kapai, ramé ka di geutanyoe inoe lam kapai. Apabila ingin na lam kapai nyoe, maka kita akan selamat. Maka dikala gurée geutanyoe, pimpinan dayah geutanyoe teungoh geupeugöt kapai, ramé tantangan, ramé rintangan yang akan geuhadapi seperti yang geuhadapi oleh Nabi Allah Nuh alaihissalam. Ramé nyang beungéh keu geutanyoe dikala membuat akan kebaikan. Bahkan Nabi Allah Nuh alaihissalam peugöt kapai, neukheun, gét hana bubu kapai ka selesai. Sehingga Nabi Allah Nuh alaihissalam, ureueng nyang beungéh keu Nabi Allah Nuh alaihissalam, ipeugöt pengumuman, ipeugöt pengumuman, pengumuman, WC umum dibuka. WC, na ureueng jak toh ék lam betra Nabi Nuh. Lam betra Nabi Nuh jak toh ék, jak boh kotoran lam betra Nabi Nuh alaihissalam. Sehingga ureueng-ureueng sakét, ureueng-ureueng capiek pih geulakée jak geukheun, "Uman hawa, ku ilôn uroe nyoe kuat toh ék lam betra Nabi Nuh. Cuma hana neujak teungku, hana neujak pih kutingku," geukheun. Maka geujak. Maka geujak, watée geujak lé geutoh bak geuduek meulungkop. Rhot keunan. Watée geuupie-upie bak mata nyang buta teubleuet. Nyang capiek watée geujak geupleue-pleue ka jeuet geujak. Sehingga trok ureueng nyan geukheun, "Pakon droeneuh ka puléh buta? Sedangkan droeneuh buta watée nyan." Pane na rhot lam betra, sehingga bak lôn beudôh lôn pleue-pleue, ka teubleuet lôn. Man pakon droeneuh jeuet neujak? Karena lôn watée lôn rhot keunan, meusireuk lôn, meupleue-pleue ngon ék, sehingga jeuet lôn jak. Maka bagi geutanyoe-tanyoe nyang na mi-mi nyang buta-buta, teungoh beungoh neucok ék neulabô bak muka. Hai pat teuntèe kadang tipuléh buta teuh. Sehingga Nabi Allah Nuh peugah lam pengumuman lé ureueng nyang benci, pengumuman rumah sakit umum dibuka. Ureueng mandum, ureueng nyang jak cok ubat, ék ikut. Jak cok ék mandum, irah mandum, gleh beutra Nabi Nuh alaihissalam. Sampai trok 40 uroe, 40 malam, arba'una yauman wa lailatan yanzilunal matara fihi. 40 uroe, 40 malam, itreun ie ujeuen, 40 uroe, 40 malam, bayangkan. Sehingga geukheun lé Nabi Allah Nuh alaihissalam, "Hai pengikut-pengikut lôn nyang ingin deungon lôn, nyang ingin ikut deungon lôn, silahkan naik beutra ini. Hari ini tidak ada pertolongan Allah, tidak ada pertolongan selain pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka Nabi Allah Nuh alaihissalam dengan pasukannya geuék ateueh beutra. Watèe ka trok di ateueh beutra geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Hai Teungku, ma neumiet lôn ngon sinyak lôn hôi?" "Oh, hana, Kanaan hôi." "Hana." Maka geuék Nabi Allah Nuh geuhôi. Geuhôi lé Nabi Allah Nuh geuék ateueh beutra. Geuhôi lé Nabi Allah Nuh. Karena Nabi Allah Nuh ka na lam beutra. Geuhôi lé Nabi Allah Nuh, "Ya bunayya." Man Teungku bak rayeuk that geuhôi. Hai ka jiôh geudong rayeuk geumusu. Meunyoe digeudi toe geudong biôk su, "Ya bunayya" geuhôi. Maka geudong di ateueh nyan geuhôi, keudeh geuhôi keu rayeuk su. "Ya bunayya irkam ma'ana wa la takunanna minal kafirin." Oh aneuk lôn, kheun Nabi Nuh, hai aneuk lôn, taék sajan beutra, taék sajan kamoe lam beutra. Bèk tadong inan hai aneuk, hana peurtolongan laén keucuali peurtolongan Allah bak uroe nyoe. Maka geukheun lé aneuk, "Ayah, han lôn ék ayah. As'udu ilal jabal, lôn ék ateueh bukét." "Bèk neuk bukét-bukét lam." "Han ayah. As'udu ilal qarat, lôn ék di ateueh gunong ayah." "Gunong-gunong lam." Maka hana ideungoe. Geuhôi lom peurumoh geuh. Watèe geuhôi peurumoh, "Hai peurumoh lôn, ék lam beutra, uroe nyoe hana peurtolongan keucuali peurtolongan Allah." Geukheun lé peurumoh Nabi Allah Nuh alaihissalam, "Dek, ék ateueh beutra, uroe nyoe hana peurtolongan." Seuôt lé peurumoh, "Han ilôn bang, lôn ék ateueh bukét. Bukét-bukét lam. Han ilôn, lôn ék ateueh gunong. Gunong-gunong lam." Sehingga tenggelam, mati dalam keadaan kekafiran, tidak diberikan oleh Allah nikmat iman dan nikmat Islam. Hana geubri nikmat iman. Maka lé geutanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga untuk tapakat aneuk, tapakat peurumoh cukup brat susah. Tapakat peurumoh, tapakat aneuk untuk peubuet keubaikan cukup brat susah teuh. Maka meutuléh di dalam kitab, dalam kitab Majlis Susani nyang geunukil kembali di dalam kitab Matan Arba'in karangan Imam Nawawi rahimallahu taala, bahwasanya ureueng inong geubri sifeuet lé Allah Subhanahu wa Taala peuet macam. Maka na dalam keuluwarga geutanyoe, peurumoh geutanyoe nyang göt akai, peurumoh göt akai, lakoe hana göt akai. Na nyang göt akai lakoe, peurumoh hana göt. Na göt akai peurumoh, lakoe hana göt. Na göt akai peurumoh dan lakoe, na göt, na brok peurumoh dan brok lakoe. Brok lakoe, brok peurumoh. Peuet macam geupeugah. Nyang göt akai lakoe, brok akai peurumoh. Nabiullah Nuh alaihissalam. Göt akai peurumoh, brok akai lakoe. Hasiah peurumoh lakoe daripada Firaun. Göt akai lakoe, göt akai peurumoh, Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Brok akai peurumoh, brok akai lakoe, Abu Lahab. Man cit lôh-lôh droeneuh mi lakoe droen hôi lôh. Bak level tu, meunan cit geutanyoe agam peurumoh geutanyoe hôi lôh. Peue keuh bak neubôi peue tu. Nyan timang-timang bak droe teuh nyoe. Nikmat iman hana neubi lé Allah. Nyang keudua, hana neubi nikmat iman lé Allah Taala keu cék daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Thalib. Abu Thalib ureueng dong bhèe pikeue. Dikala dalam perjuangan Rasulullah, Abu Thalib dong bhèe. Bahkan watée diwoe Abdul Muthalib dalam keuadaan meukat, nyang geutanyong yaitu, "Aina Muhammad?" Ho Muhammad? Sabe-sabe Muhammad geutanyong, hana geutanyong aneuëk droe geuh. Tetapi dikala detik-detik kematian, Abu Thalib tidak diberikan nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah. Sehingga watée karab-karab meuninggai, geukheun lé Rasulullah, "Hai cék lôn, hai Abu Thalib, neukheun, 'La ilaha illallah.'" Gaséh ulée Abu Thalib han geutem kheun. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Han geutem kheun. Geukheun lé Rasulullah, "Abu Thalib, seandai jih droen han neutem kheun nan lôn, malée na mungken lôn sebagai saudara na, aneuk umun, han neutem kheun, hana peue-peue, neukheun nan Allah mantong. Neukheun nan Allah, la ilaha illallah." Teutap han geutem. Geucok ie babah Rasulullah dari ujong ôk sampai ujong gaki, geupleue. Deungon geubaca doa, "Ya Rasulullah," teutap hana. Maka treun ayat Al-Quran yang berbunyi, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallah yahdi man yasha." Hai Muhammad, engkau tidak akan bisa memberikan petunjuk kepada orang yang engkau cintai, tetapi Allah lah yang memberikan petunjuk kepada orang yang Dia inginkan. Geutanyoe peureulée aneuëk geutanyoe beumalem, hanjeuet daulah deungon geutanyoe. Allah nyang bi. Peureulée peurumoh geutanyoe beutôb aurat, Allah nyang keuheundak. Peureulée geutanyoe beugét, Allah juga nyang keuheundak. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Maka alhamdulillah, geutanyoe mantong neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu berupa nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lôn peugah masalah lahé Nabi. Karena sejarah yang paling panyang lahé Nabi. Sejarah Nabi daripada nabi-nabi yang lain yang paling panjang sejarah hidupnya, yaitu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe teukeudi tacerita tentang lahé Nabi, tentang Nabi geutanyoe hana habéh, meusibuleuen hana habéh, meupeuet buleuen hana habéh, bahkan meuthon hana habéh tacerita kehidupan Rasulullah. Hana habéh. Ma meunyoe tapeusingkat, habéh. Meunyoe tapeusingkat, habéh. Lahé Nabi di kota Mekah, meuninggai geuh di kota Madinah. Ayah neuh Abdullah, mak neuh Aminah. Ka seb. Hai lahé di Mekah, trok bak kubu geuh peugah di Madinah. Siat sagai. Tetapi sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam super luar biasa, sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana habéh-habéh tapeugah. Maka malam nyoe ulôn tuan ingin peugah tentang pakiban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kedudukan Rasulullah dan pakiban kedudukan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang keuh geutanyoe. Mak, ayah, gurée-gurée nyang ulôn tuan hormati, 50 uroe, 50 uroe, 50 uroe sigohlom lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na saboh keujadian nyang luar biasa, yaitu tentara Abraham ingin menghancurkan kota Mekah dan ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. 50 uroe sigohlom lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 50 uroe. Tentara Abraham ingin menghancurkan. Ka lheueh peugét saboh Ka'bah yang sama di Yaman, yang sama dengan di Mekah. Ka'bah Baitullah sama, tetapi hana ureuëng jak keudeh u Yaman. Teutap ramé jak keudeh u Mekah. Ramé jak keudeh u Mekah sehingga timbul inisiatif dari komandan, yaitu Raja Abraham yang zalim, ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Sehingga di tengah-tengah perjalanan ingin menuju ke kota Mekah, maka mereka merampas harta-harta ureuëng Mekah, termasuk icok harta Abdul Muttalib, nek Nabi. 200 boh unta nek Nabi teumé ramah lé Raja Abraham. Icok. Sehingga Abdul Muttalib geutupang keuieng geukheun, "Abraham, kembalikan hartaku." Abraham ithée, raja yang paling zalim. Dan Abu Thalib ithèe lé Abraham, iteupeue Abdul Muthalib, yaitu ureuëng teupeungaruh di kota Meukah, dan ureuëng mat aneuk gunci kota Meukah nyang keusikureueng. Iteupeue. Sehingga kheun Abdul Muthalib, "Raja Abraham, kembalikan unta lôn, jok unta lôn." Maka Raja Abraham hireuen ni. Sidroe peumuka agama, sidroe ureuëng nyang jaga Ka'bah Baitullah, gunci Ka'bah bak gobnyan, masa nyang teuingat geuh hareuta, seudangkan Ka'bah hana teuingat geuh. Meudeh kan geukheun lé Abdul Muthalib, nyan lam até Abraham. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Hai, hareuta lôn kacok ju hana peue-peue. Nyang peunteng Ka'bah Baitullah bék kaganggu lé kah, Abraham." Teutapi hana geukheun lé Abdul Muthalib meunan. Nyang neukheun lé Abdul Muthalib, "Hai, hareuta lôn takubah, hareuta lôn tajok pulang." Sehingga hareuta dari Abdul Muthalib ijok pulang. Ikheun lé Raja Abraham, "Abdul Muthalib, pakon droeneuh sayang neuh keu hareuta? Meudeh droeneuh kon neukheun, 'Lôn jaga kota Meukah, hareuta droeneuh bah lôn cok.'" Maka geukheun lé Abdul Muthalib, "Hai Abraham, beutateupeue lé droe ku, hareuta nyoe adalah ata lôn. Ka'bah Baitullah ata Allah. Nyan teuseurah Allah, meu geujaga geujaga, hana geujaga ka geutan. Nyang lôn jaga hareuta lôn, Ka'bah ata Allah, Allah nyang jaga. Lôn yakin Allah akan geujaga rumoh droeneuh, ya Allah. Ka'bah Baitullah akan geujaga lé Allah Taala." Maka deungoe kheun-kheun lagée nyan hana ideungoe haba Abdul Muthalib, sehingga ijak, ya ingin meruntuhkan di teungoh-teungoh perjalanan karab trok kota Meukah. Maka geukiremlah lé Allah Taala teuntra Allah Subhanahu wa Taala. Maka meutuléh dalam Al-Quran dalam juz nyang ke-30. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Meutuléh di dalam kitab tafsir Hasyiah Sawi ala Jalalain, karangan daripada Syekh Ahmad bin Muhammad As-Sawi, juzuk nyang ke-4, bahwasanya arti tairan ababil, yaitu tentara Allah Taala, kon cicém ujeuen-ujeuen. Ladôm ureuëng peugah cicém ujeuen-ujeuen tairan ababil, kon cicém ujeuen-ujeuen, cicém ujeuen-ujeuen, tairan ababil, tairan ababil, tentara Allah. Imé aneuëk batée kerikil dari jannah, dari nar, yaitu dari neraka, dari asfala safilin, bak tempat yang paling rendah. Geucok. Geuyue mé bak tentara Allah Subhanahu wa Taala, tairan ababil, sehingga imé aneuëk batée ubit ipajoh lé ulat. Lagée ôn kayée ipajoh lé ulat. Itiek aneuëk batée sehingga gajah-gajah maté. Keuneuk kheun-kheun lé aneuëk geutanyoe lam dike. Kani bantong fil yani thon gajah. Masa Abrahah jijak prang kuta. Tairan ababil nama cicém nyan. Dalam Al-Quran bak alam tara. Ka jipeuhanco Ka'bah Baitullah. Allah nyang jaga luar biasa. Allah nyang jaga luar biasa. Ajik lerki, I tell you. Meunyoe ka takheun lagu India, jika mo. Keukai lé. Maka geukirém tairan ababil lé Allah Taala. Maka maté. Nyan detik-detik 50 uroe keuneuk lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di nanggroe nyang laén keujadian lah luar biasa lom. Apui nyang jiseumbah lé Majusi meuploh ribée thon apui nyan. 50 uroe keuneuk lahé Nabi maté apui. Ladôm ureuëng peugah meunoe, watée lahé Nabi apui maté. Kon beumakna lahé Nabi maté ju apui. Nyan salah tafsir. Beumakna 50 uroe. Nyan meutuléh dalam kitab Al-Qurtubi dan meutuléh di dalam kitab Tafsir Al-Munir karangan Doktor Wahbah Zuhaili. Bahwasanya 50 uroe sigohlom lahé Nabi maté apui. Maté apui nyang diseumbah. Kemudian, detik-detik nyan lom, le that peristiwa-peristiwa nyang aneh teujadi. Ié lam krueng nyang hana ié meusineuk pih, detik-detik lahé Nabi, ula ié. Sehingga lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam bertepatan dengan 12 Rabiul Awal. Ngibunan dengan thon gajah. Lahé Nabi rab-rab suboh, maka dikala nyan Nabi lahé, saban proses meumé Nabi, yaitu meumé Aminah deungon droeneuh mi. Ho neuh mi, hana neudeungoe lé mi nyoe? Hana neudeungoe lé? Nabi, Aminah meumé keu Nabi sama lagée droeneuh meumé keu aneuëk droeneuh. Sama, 9 buleuen 10 uroe, hana beda. Kecuali Imam Syafi'i, Imam Muhammad Al-Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, 4 thon gobnyan. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 9 buleuen 10 uroe, saban proses, tetapi tingkah dan laku meumé nyang beubeda. Meunyoe geutanyoe beda mi. Meunyoe Nabi hana Aminah, hana Hawa geungon kon-kon, hana geuhawa nyoe, hawa geujih, bahkan di tanyoe ipeugét keu lagu. Meumé ureuëng tanyoe peugét keu lagu. Musém nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée nyan barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong makanan gob ba, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujôh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa, buleuen keutha. Apabila tameukawen secara syariat, meukawen secara syariat, buleuen nyang keuphon hana meuteuntée. Beda nyang kawen lari. Nyang kawen lari 2 buleuen barô meukawen, ka na aneuk nyan hai dipike lé geutanyoe. Nyang kawen lari pajan dah teumé tiep jih geutanyoe. Meunyoe teukeudi kawen secara normal, secara hukum sah syariat Islam, yaitu buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Hai bukti jih meuleuuek geutanyoe. Droeneuh mi na tom meuleuuek na? Meuleuuek geutanyoe. Uwak. Uwak. Buleuen nyang keupeuet ramé ureuëng tanyong. Di sampéng rumoh na kak ni. Kak na, ka ya. Oh, lé kak ni, alhamdulillah ka. Padub ka? Ka peuet. Nyang beugöt na bék neupajoh nyang tajam-tajam. Lagée parang sikin. Hai mana jih nyang tajam-tajam lagée boh aneuk. Nyan bék neupajoh. Gét, insya Allah. Buleuen nyang keupeuet, ramé soe tanyong. Buleuen nyang keulimong, le that pueng hawa. Cukôp le pueng hawa buleuen nyang keulimong. Teungoh musém boh panah hawa di boh drien. Musém boh mamplam ka hawa di boh geulima. Musém boh jambé laboh ka hawa di boh siku dan boh situi, macam-macam. Hai dipike geutanyoe man, ureuëng inong le that pueng hawa. Nyang susah di hawa keu boh jambé laboh. Hawa keu boh mamplam. Hai poh 3 malam hawa boh mamplam. Kamoe agam silak jakrong ék nyoe mamplam. Hai demi aneuk kheun lom hai teungku. Neuék ju hai lôn kobra hawa keu boh mamplam. Até hana sayang neuh keu aneuk meureujoh-reujoh hi babah. Kamoe poh 3 malam lam leupie ék nyoe mamplam. Watée le dapot boh mamplam dua boh, dua boh dapot boh mamplam. Taék poh 3, tapuwoe poh 5 hai kab lé teureungga. Ban tapuwoe poh 5 ikheun lé peurumoh hana hawa kulé noh hana puwoe. Endeuk ka hawa geulam bom jam nyoe macam-macam tu. Hawa meujambé laboh. Geupeudeh beulakong ngon honda geujak u panton na peujambé laboh. Hana teungku barô habéh barô mantong meunyoe na pi bireuen. Geupeudeh honda u Bireuen geujak. Trok u Bireuen, trok keudeh, keudeh nyang na boh jambé laboh. Hana teungku nyang na i Meulaboh. Geupeudeh honda u Meulaboh geujak. Ban trok geupuwoe 3 uroe 3 malam meuceukat keu pahlawan, trok u rumoh pih han ék geulé. Meunan lah ureuëng inong. Maka man Nabi hana. Nabi uroe phon buleuen nyang keuphon sira neuék-ék Aminah. Sira neuék-ék Aminah trok Nabi Allah Adam alaihissalam. Sampai-sampai buleuen 9. Maka lahé Nabi. Maka neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala menjadi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lahé Nabi jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Sehingga meutuléh di dalam kitab tafsir Hasyiah Sawi juzuk nyang keulhée. Juzuk nyang keulhée, surat Al-Anbiya. "Wa ma arsalnaka, ai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, illa rahmatan lil alamin, ai insanon wa jinnon bika." Nyang meutuléh lam kitab tafsir Hasyiah Sawi juzuk nyang keu-3. Watée geutafsir ayat nyan, bahwasa jih Nabi geutanyoe jeuet keu rahmat bagi soe? Bagi manusia dan bagi jin. Bagi manusia dan bagi jin. Geutanyoe jeuet keu rahmat. Mak, óh lheueh lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sigohlom lahé Nabi na 500 thon, sigohlom lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lheueh nyan geuangkat Nabi Allah Isa alaihissalam keu langét nyang keudua. Maka ikheun lé awak nyoe, na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala, iblis dipuja ka deungon syaitan. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, ka dinit kupi di dalam cawan. Óh ban lheueh jijieb di kupi nyan, jiseumpom sinan hana lé guna. 500 thon lheueh geuangkat Nabi Allah Isa alaihissalam keu langét nyang keudua. Maka nanggroe nyan geuboh nan deungon Ahlul Fatarah. Ahlul Fatarah yaitu nanggroe nyang di mana hana geukirém nabi dan rasul oleh Allah. 500 thon. Maka nanggroe nyan geuboh nan deungon jahiliyah. Geuboh nan deungon jahiliyah. Makna jahiliyah yaitu ureuëng hana muphom, hana iteusoe, soe nyang hakul ma'bud, soe nyang patôt diseumbah. Ureuëng Meukah di kala nyan, mereka jahilnya kon bagian budé, nyan cukup hayeue bagian peperangan, bagian perdagangan luar biasa, bagian peugöt struktur, peugöt rumoh dan semacam-semacam nyang laén. Nyan cukup hayeue ureuëng jahiliyah. Nyang jeuet keu jahiliyah awaknyan, yaitu ureuëng-ureuëng hana iteusoe soe nyang jineuk seumbah. Itulah dikatakan dengan jahiliyah. Maka jahé-jahé geutanyoe jahé biasa mantong, hana geukheun jahiliyah. Adak tabloe-bloe kupi u keudè kan takheun kupi jahé. Dah kupi jahé teungku saboh. Hana takheun dah teungku kupi jahiliyah saboh. Hana. Jahé-jahé geutanyoe standar lah. Maka jahiliyah, sigohlom lahé Nabi, nyan jahiliyah luar biasa. Ureuëng inong, lôn lakée meu'ah, ureuëng inong diperkosa. Watée masa lahé Nabi, watée masa Nabi Musa alaihissalam, ureuëng agam yue poh mandum. Mandum yue poh ureuëng agam, nyang tinggai ureuëng inong, nyan watée masa Nabi Musa. Watée masa Nabi Muhammad, ureuëng inong yue poh mandum, yue peutinggai ureuëng agam. Masa Nabi Musa, ureuëng inong yue peuudeb, ureuëng agam yue poh. Masa Nabi Muhammad, masa jahiliyah, ureuëng inong yue peuudeb, ureuëng inong yue poh, ureuëng agam yue peuudeb. Masa geutanyoe, inong agam yue poh. Hayeue lom masa geutanyoe. Inong agam yue poh. Maka watée keujadian-keujadian lagée nyan, ureuëng inong lagée haba tapeugah ipeurkosa. Teungoh-teungoh ijak ipeurkosa bagi ureuëng syik nyang tem jaga aneuëk, meunyoe teukeudi ék geulawan, geulawan, meunyoe teukeudi han ék geulawan, ka keuh geupasrah. Bah keuh keurajeuen, keurajeuen keudeh na. Meunan cit binatang. Kiban galak awaknyan meunyoe teukeudi hawa ipha likot, pha likot iko. Hawa ipha keue, pha keue iko. Hana cara seumbelih, hana cara ibah. Hana deungon cara seumbelih. Maka lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Bagi soe? Orang yang pertama yang menciptakan HAM dan HAS, itulah Nabi. HAM, hak asasi manusia, HAS, hak asasi binatang, HAB. Hak asasi binatang, HAB. Maka kon dalam kitab, bajeuh tapeugah dalam kitab Matan Takrib ataupun dalam kitab Al-Bajuri juzuk 1, bahwasanya ka hareuem toh iék bak umpung nyang terbuka, bak tempat-tempat terbuka, nyan hareuem toh iék lé geutanyoe. Contoh meusti teukeudi sampéng rumoh na umpung sidom, keunan tapeukeu paé geutanyoe tatoh iék keunan. Meusti teukeudi tatoh iék keunan. Nyan meuilanya gob. Nyan meuilanya gob keunan tatoh iék, pakon ipike gob tsunami. Hai sidom dan umpung sidom tatoh iék maka hanjeuet. Meunan cit nyang rumoh-rumoh geutanyoe tong ngon glé, ban tajak u laôt keurati hana pat toh ék, dua taeu na umpung keurungkom, lam umpung keurungkom tatoh. Watée tatoh umpung keurungkom prang, ipike lé keurungkom bom Hiroshima Nagasaki. Padahai ka GLM geutanyoe. Hanjeuet nyan, meunan cit bak-bak teumpat nyang teutuduh, binéh-binéh jalan na bak kayée nyan hanjeuet peugah meurangkapeue, hanjeuet taruh nyan na pakon. Tempat itu lil am, untuk pemakaian, untuk umum. Kadang cit na ureuëng hék-hék, musafir geujak, piôh inan geuteuduek. Maka Nabi geuatô ata nyan. Maka lahé Nabi rahmatan lil alamin. Bagi jén pih rahmat. Bagi jén rahmat. Meutuléh di dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, juzuk yang kedua, karangan daripada Ibnu Katsir. Iblis, yabkuna 'alal iblis fi arba'ati lailah. Imo Iblis peuet malam nyang bubé raya imo sehingga gok-gok lingo aras. Yang pertama, dikala geuusé lé Allah Taala dari syurga. Yang kedua, dikala geuazeueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Yang keulhée, fi lailatil Aidil Adha wa Aidil Fitri, bak malam Idul Adha dan malam Idul Fitri. Yang keupeuet, indal wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dikala lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inan iklik kafé. Iblih bée raya iklik. Maka dikala nyan lé geutanyoe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam. Kon meugeutanyoe pih rahmat, binatang pih rahmat. Maka watée-watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sidroe lamiet, nan yaitu Suwaibah. Na sidroe lamiet nan Suwaibah, yaitu lamiet daripada Abu Lahab. Abu Lahab nan asli gobnyan yaitu soe nan, soe nan, soe nan, dalam kitab Khulasah na, soe nan, nan Abu Lahab asli. Soe nan, soe nyang jeuet jaweueb lôn bi hadiah, yaitu bak malam nyoe senilai 1 juta rupiah dan akan dipotong pajak 3 juta rupiah. Uman Teungku pakon le pajak Teungku, uman ini di Aceh cukup le pajak tu. Nyoe soe nyang jeuet jaweueb malam nyoe. Memang lôn bi hadiah. Soe nan? Hana meusoe? Nan Abu Lahab asli yaitu Abdul Asnam. Abdul Asnam artinya hamba patung. Maka singoh watée boh-boh nan aneuk bék na cok Abdul Asnam. Mita nan-nan laén. Maka Abu Lahab na saboh lamiet, saboh lamiet Suwaibah. Maka watée lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam trok dua droe bidan mi. Trok dua droe bidan. Nan soe mi soe bidan trok? Kon Kak Ti. Soe mi? Lam kitab Berjanji lah aneuk geutanyoe sabe baca. Hadara ummahu lailata maulidihi Hasiyatu wal Maryam. Soe trok? Maryam. Kon Meriam. Meriam dai keubah lé Belanda. Maryam. Hasiyah, yaitu peurumoh daripada Fir'aun. Man soe Teungku Hasiyah? Man pakon jeuet keu peurumoh Fir'aun Hasiyah? Meunoe cerita mi. Watée masa nyan Hasiyah cukup lagak. Sehingga Fir'aun ubena inong-inong nyang lagak mandum meukawen keu jih. Nyan Fir'aun. Ubena inong-inong lagak jih kaya saweue. Ubena nyang lagak-lagak mandum iramah keu jih, nyan Fir'aun awai. Nyan Fir'aun jinoe. Fir'aun awai meunan. Maka Hasiyah cukup lagak Hasiyah. Watée lagak Hasiyah, Hasiyah beriman kepada Allah. Amantu billah wa amantu ila Musa Rasulullah. Beriman Hasiyah. Sehingga icok lé Fir'aun. Icok lé Fir'aun. Maka watée icok lé Fir'aun, meukawen ngon Fir'aun. Dua pendapat dari ulama. Tuléh lam kitab Ni'matul Kubra, karangan daripada Ibnu Hajar Al-Haitami. Dua pendapat. Yang pertama, pendapat yang pertama, Hasiyah hana neuéh ngon Fir'aun meusimalam tu. Pendapat yang kedua, na neuéh Hasiyah ngon Fir'aun, tetapi kon Hasiyah asli, Hasiyah rakitan. Makna rakitan, neuteuoh mi makna rakitan? Tatimbak na musoh tan. Lagèe budé geutanyoe jameun keunan. Peuet goe tarok sabé huek. Hék tadimbak, tup su sineuk, i sampéng teureun budé. Nyang geuboh nan deungon budé rakitan. Maka watèe nyan Hasyiah. Nyang pertama, pendapat nyang pertama, mi Hasyiah hana pernah neuéh ngon Fir'aun. Meunoe cerita. Kheun lé Fir'aun meunoe basa geutanyoe, "Hasyiah, Hasyiah, na lôn bang ôn." Hai abang, hoi. Anjir salah gob mubiet pi. "Na lôn bang ôn." Kiban, Hasyiah, teumalam. Teumalam kikuk-kikuk meunyoe awak nyoe kheun. Teumalam meunyoe basa kitab, teumalam geutanyoe jimak Hasyiah. Sot Hasyiah, gét bang ôn. Maka Hasyiah tu gét. Watèe malam, watèe ka lheueh meugreb, man teungku na seumayang. Beupeunai seumayang, bèk trok seumayang na tanyoe. Na seumayang? Hana. Watèe tamong lam kama Fir'aun lheueh meugreb, lheueh pajoh bu tamong lam kama. Watèe tamong lam kama Hasyiah teuduek ateueh kasô. Watèe com bèe cukôp mangat bèe mi Hasyiah. Sehingga mangat bèe Hasyiah di Fir'aun, mubalek uwi uneun uwi pum rubah. Lagèe baleueh ipiep ganja dua ba. Rubah Hasyiah. Karena pakon? Cukôp mangat bèe. Geupeutreun lé Allah Taala minyeuk kasturi dari malaikat. Sehingga Hasyiah cukôp mangat bèe, sehingga Fir'aun hana jadèh watak. Watèe beudôh teungoh beungoh, singoh lom, peugah lom Hasyiah, eunteuk malam, gét, meunan lom sabe-sabe keujadian. Nyan deuh mi, Fir'aun, watèe tamong lam kama rubah. Hai peurumoh tanyoe, na cit watèe tatamong lam kama rubah, deukon bèe mangat, bèe ceumeuka. Nyan pih laén lom. Mi, nyoe lôn peugah rahsia, baron bèk peugah-peugah bak gob. Meunoe mi. Meutuléh di dalam kitab Uqudul Lujain karangan Imam Nawawi Umar Al-Bantani. Ureueng inong geuyue peucantik-cantik droe, geuyue peuhias-hias droe bak lhèe boh teumpat. Ci neudeungoe mi. Nyang peurtama geuyue peucantik droe, yaitu dikala suami pulang dari perantauan. Lakoe geutanyoe mi kadang cit na keureuja i Medan. Adapun na keureuja di Malaysia, itelepon geutanyoe, "Halo." Sidikeudinan geutanyoe. Jika macam nan. Meunyoe barô-barô tameukawen kon sayang, ye hoi, hoi. Sayang, nyang barô meukawen barô that thon 2019. Sayang, adapun dek, nyan teukeudi ka na aneuk limong boh ka lengan cara hoi. Hai, oh. Dua lé peurumoh keu likot, oh, hai. Ah, na lé hoi na. Peurai sunnah hoi na, walaupun ka tuha. Meusti teukeudi tuha sunnah hoi-hoi beulagak-lagak. Hana neudeungoe lé, mi, ya. Nah, nyang peurtama mi sunnah peulagak-lagak droe geubri pahala lé Allah Taala. Nyang peurtama dikala suami pulang dari perantauan. Nyang beulagak keudéh, telepon keudéh, "Dek, abang insya Allah eunteuk malam ka trok u Panton." Soe neukawot lôn ah? Ha? Kupike lôn. Kada kuat grup ayo. Kan? Ka. Geukheun. "Dek, abang nyoe ka na i Panton." Nyang beulagak keudéh mi. Nyan tamanoe beulagak bulée-bulée geutiek, koh yu. Nyang muka-muka beulagak, nyang beulagak. Watée woe lakoe geutanyoe, watée kalon, na ikalon geutanyoe seunang até leupie, "Ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah. Lhée buleuen, ya Allah, lôn keubah cukôp lagak, meunan meugeudeh-geudeh di mantong." Nyoe di geutanyoe watée telepon lé lakoe, "Halo, lôn ka kuwoe." Bagah that lakoe. "Ka, ka abéh keureuja, lôn woe siat meudua malam." Gét, plak, watée trok geutanyoe mantong baca dedan teuteur geutanyoe. Tatueng peurumoh, oh, daripada meugeureupeue baloe lheueh tamagun. Ikalon lé lakoe ka paléh. Teulah kukuwoe. Teulah geumi. Ka saboh. Nyang keudua, sunnah meuhias droe mi nyang keudua dikala suami beurangkat dalam perantauan. Bunoe woe nyoe jak. Watée lakoe geutanyoe geuneuk jak beurangkat, nyan beulagak geutanyoe mi, beungoh-beungoh lheueh suboh manoe beulagak. Boh lipstik anti color shift pada bonbon kalet. Boh lip-lip, boh minyeuk-minyeuk prét, rata lungkiek prét. Pokok jih watée meurumpok ngon lakoe geutanyoe, watée ka trok bak Kuala Namu, itelepon geutanyoe, "Halo." Cukôp, cukôp bangat bèk gata bunoe. Ya Allah, lah peurumoh lôn beugöt inan dek beuh, gét. Nyoe di geutanyoe lagèe haba tapeugah bunoe, tak intat lakoe teuh. Tak intat lakoe teuh meuteue jak u Medan jak keureuja. Tak intat lakoe ngon teupeu bajèe, ngon bajèe jak u blang keunoe. Duri nyoe ka geupakèk budak kuneng nyan bak muka. Memang cukup lucu geutanyoe ureueng Aceh jak u blang. Nyang paleng reman ureueng Aceh jak u blang. Hana peudeh. Ureueng Aceh jak u blang luweue dalam geusok i luwa. Hai geujak seumula ka luweue inoe luweue dalam. Meunan cit cukup reman geutanyoe nyang muda-muda. Nyang muda reman lom jak u blang model mat. Goe sikrek numpang keuieng cuma cah. Meugob hai dijeuet peugah reman geutanyoe dijeuet cuma cah reman geutanyoe. Maka ureueng Aceh siap. Maka watèe nyan nyang keulhèe sunnah meuhias droe dikala geutanyoe teungoh taneuk éh ngon lakoe teuh. Nyan sunnah, teuka igoe-igoe, bèk-bèk beujengkol. Beulaga, nyoe bèk neukhém. Memang ata beutôi lam kitab Uqudul Lujain karangan Imam Nawawi Umar Al-Bantani. Nyang jeuet kitab jeuet buka. Teuntang sunnah meuhias droe lhèe boh mi. Man lagèe jinoe boh pane, lakoe teungoh woe Medan, meuteue geutanyoe ka lalè ngon bungong. Jinoe kan teungoh model-model bungong jinoe. Lalè ngon bungong bak leubue, nyan di bak leubue meutuwah nyan pih macam dum na ni. Ka janda bolong. Janda anak dua. Nyan di ureueng inong geutapéh bak bambu. Ulôn ka iteubiet pluek bungong warna putéh nyan, nyan ayah aneuk miet saat dawa. Nyan ka lalè ngon nyan. Jameun kamoe agam lalè ngon batèe incien. Geubalah deundam lé ureueng inong. Jameun kamoe nyang lalè batèe incien. Ka batèe giok, ka batèe solar, lheueh nyan ka batèe bensin, lheueh nyan ka batèe Pertamax, Pertalite, macam dum. Geumubuet lé ureueng inong, ucong-ucong kayèe geuék batèe teuh. Gacok boh ôn peue nyang geuboh na? Ôn leubue. Padahai ôn leubue tapeugah kuah nyan cukôp meurasa, tanyoe tahiah ikeue rumoh riyueng. Peue amak yum trok 500 ribèe seukian. Lalè geutanyoe mi, sehingga bu keu beulakon dah teumé tagun. Lalè deungon bungong. Maka nyan sunnah mi, maka hasiah di kala nyan meunan keujadian. Keujadian nyang keudua memang na geuéh, akan teutapi hasiah nyang asli geuangkat lé Allah Taala nyang rakitan geukirém Iblis. Nyang keu ngon Iblih jih biasa meudeh timbak-timbak nai meusutan. Nyan di hasiah. Nyan Fir'aun. Nyang seulanjut jih Maryam. Maryam yaitu mak Nabi Isa. Maryam, Nabi Isa alaihissalam. Geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Isa, Nabi Allah Isa alaihissalam tidak mempunyai ayah, akan tetapi diberi oleh Allah. Bermakna Allah mampu jeuet neupeugah lé Allah Taala. Hana ayah, na aneuk. Tapi khusus keu Nabi Isa. Tapi lawét nyoe cukôp le jih meunan. Hana ayah, na aneuk. Nyang kon jih nyan. Nyang ka rakitan. Tapi Nabi Isa alaihissalam, 5 uroe Nabi Isa lam ayeuen. Nabi Isa deungon geuayeuen lé mak 5 uroe, lé Maryam trok Yahudi ata nyan. Na 5 uroe di dalam ayeuen. Po ma geuayeuen geudoda idi. Trok Yahudi ditanyong, "Pan keuh ayah, wahai Roh Tuhan?" Pat ayah? Hana ayah. Geuseuôt Nabi Isa. Maka aneuk miet nyang jeuet peugah haba watée nyan, yaitu Nabi Allah Isa. Geuseuôt, "Lôn, Allahu Rabbi, khalaqtu Rabbi." Allah nyang ciptakan lôn. Nyan nyang trok bidan di kala nyan. Maka neupeugah bak Hasia, "Hasia, aneuk lôn ka lahé. Alhamdulillah. Purôh agam, alhamdulillah." Ci tajak lé tapeugah bak Abu. Maka geujak gak peugah bak Abu. Guplueng, guplueng, guplueng Hasia, ban trok meurumpok keudeh geupeugah, "Abu, Abu, aneuk Aminah ka lahé." Ikheun teuga teuk, "Abu, aneuk Aminah ka lahé." Tho. Tho nyan. Abu Lahab rhah geuplueng. Bak Abu Lahab gak peugah lé Hasia. Tho. Aminah. Purôh aneuk nyoe. Agam. Oh, ma aneuk keumuen droe, seunang that Abu Lahab. Oh, ma aneuk keumuen droe cukôp. Oh, ma alhamdulillah ka lahé aneuk keumuen droe cukôp seunang geugrok-grok sabab aneuk agam. Geukheun lé Hasia, "Aneuk agam nyoe. Nyoe aneuk agam. Meunyoe kon kugét ham keu jeuet." Beutôi. Maka di kala nyan, Geukheun lé Hasiah, geukheun lé Abu Lahab. Suwaibang, detik nyoe, lam menit nyoe, gata lôn peumeurdeka, wab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geupeumeurdeka sidroe lamiet budak. Maka meutuléh di dalam kitab I'anatut Talibin bahwasanya harga budak yaitu lhée boh daripada unta. Man saboh unta nyang biasa nyang pijuet-pijuet ka 50 juta, man lhée boh 150 juta. Nyan Nabi, Abu Lahab geumeukhuri keu Nabi 150 juta. Geutanyoe na meukhuri dulu na. Geutanyoe boh pane, manok ka ipok lé moto, ngon nyan dia meukhuri. Pisang nyang ka patah, nyang keu nyan meukhuri peugah lom, "Ya Allah, Nabi beusyafaat, Nabi pisang tajok boh pane." Tapi dari hana laén jeuet. Tapi Abu Lahab deungon wab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeumerdeka sidroe lamiet Hasiah. Geupeumerdeka saboh lamiet, yaitu Suwaibah. Dikala geupeumerdeka, bebas. Sehingga geupeugah bak Aminah, "Aminah, ka lheueh lôn peugah bak soe?" Bak Abu Lahab. Kon bak Abu Lahab ka peugah, bak Abu Thalib, bak Abdul Muttalib, bak nèk Nabi, bak nèk Muhammad. Maka jak keudéh, baru meurumpok, yaitu deungon Abdul Muttalib. Geukheun, "Abu, aneuk Muhammad, aneuk Aminah ka lahé, torok agam." Maka dikala nyan treun wahyu, treun firman. Sebagaimana Nabi Allah Isa alaihissalam pernah bercerita tentang, "Oh lheueh lôn singoh akan lahé sidroe, yaitu nabi, yang nabi tersebut khatamun nabi wa ismuhu Ahmad." Dalam Al-Quran Ahmad geucok yaitu deungon geuboh nan Abdul Muttalib Muhammad. Sehingga geucok watée nyan geupeugah, sehingga geupeutawaf deungon geukheun, yaitu, "Ya Nabi, salam alaika," dan nan geukheun deungon, "Salla alaika ya habibi, marhaban ya habibi." Maka singkat cerita, lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmat bagi sekalian alam, baik bagi manusia maupun kepada jin, wab deungon lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka watée lahé Nabi, yaitu masa jahiliyah, maka geuubah pola pikir oleh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," lôn geuutus lé Allah untuk menyempurnakan akhlak budi pekerti manusia. Sehingga Nabi geuperjuangkan agama selama 23 thon. Sehingga Islam trok keunoe u Rambong Dalam. Meunyoe kon gara-gara perjuangan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mungkin Islam hana trok keunoe u gampông geutanyoe, yaitu gampông Rambong Dalam. Hana trok. Dengan berkat Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bak thon, jangankan geutanyoe ureuëng Islam, ureuëng nyang beriman, ureuëng kafé sendiri, bak thon 1086, na sidroe filosofi Amerika Serikat, nan jih Michael Hurt. Soe nan? Michael, kon Michael Hurt. Michael Hurt. Kai Michael Jackson, nyoe Michael Hurt. Michael Hurt bak thon 1986 membuat satu buku yang berjudul The 100 of Beautiful and This World is number one Muhammad and number three Isa alaihissalam. Nampung. Ha, ni buat fikir teungku anjong Inggris. Lôn ka peue buleuen kon nyang kuapai data thon. Puan jeuet. Gangga. Geupeugah buku saboh nyang berjudul The 100. 100 droe ureuëng terpengaruh di dunia, yaitu yang sanggup mengubah pola pikir umat manusia, yaitu number one is the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan number three, dan nombor lhée, yaitu Isa alaihissalam. Sehingga Michael Hurt ihôi keudeh u Gedong Putéh. Na tam leupah-leupah keunan mi? Di New York, na tam leupah? Neupeubloe hai danoh blang neujak sigoe. Di New York. Maka tem ihôi u Geudong Putéh, itanyong bak Michael Hurt. "Hai Michael," ngon bahasa Inggréh ikheun. "What you choose of Muhammad, the great in this world, is number one." Hai Michael Hurt, pakon nikah kapiléh Nabi, kapiléh Muhammad sebagai nombor sa, ureuëng nyang ubah pola pikir manusia, ikah kafé kan? Yes, ipeugah. Ikah ureuëng kafé kan? Nyo. Ikah kapatéh Allah? Han. Kapatéh Nabi? Han. Man pakon kapatéh ikah? Pakon kapeugah saboh buku nyang berjudul lagée nyan sehingga Nabi Muhammad kaboh nombor sa, pakon? What is your opinion itu? Peue alasan? Michael Hurt is answer. Maka ijaweueb lé Michael Hurt, "Meunoe, Nabi Muhammad, Muhammad lôn hana lôn turi," ipeugah. "Muhammad hana lôn turi, Muhammad hana lôn tutoe, tetapi Muhammad sanggup mengubah pola pikir manusia selama 23 tahun di seluruh dunia, bahkan sampai kiamat dunia mereka meyakini akan Muhammad walaupun mereka tidak pernah melihat Muhammad." Nyan ban ikheun lé Michael Hurt. Bak thon 1986. Nyan ban ikheun lé jih. Ijih hana ieu Muhammad, tapi ipatéh. Dengan alasan 23 thon Muhammad sanggup mengubah pola pikir manusia. Muhammad tidak pernah terdapat, karena ipeugah penelitian, Muhammad tidak pernah mendapat cela. Nabi Muhammad hana pernah mendapat cela. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh jameun jahiliyah. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureuëng mabök. Tetapi Nabi Muhammad dalam sejarah tidak pernah mabuk, jangankan mabuk, meugeucukéh hana ie mabök. Kon lagée bak geutanyoe. Bak geutanyoe agen sabu-sabu, sabu-sabu i Medan nyang mabök ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh. Padahai pabrik sabu-sabu i Medan, nyang mabök geutanyoe ureuëng Aceh. Nabi Muhammad, kehebatan Nabi Muhammad lahir di tengah-tengah jahiliyah. Di tengah-tengah orang yang mabuk, ijieb ie. Kon ijieb ie, imanoe ngon ie. Karena ideh dua musim. Iboh nan dengan musim saif, yang kedua iboh nan dengan musim harurah. Musim harurah 6 buleuen sigoe. Lôn na ngon lôn nyang woe dari Arab dan jeuet keu dosen di Arab, di Al-Azhar. Lôn tanyong, pakon watée masa jahiliyah awaknyan imanoe ngon arak? Maka jawaban, karena ideh na dua boh musim. Musim nyang pertama 6 buleuen, nyan musim seuuem, seuuem. Saking brat that seuuem, ukuran tajak ada je lut aki. Nyan ban brat that seuuem. Bak nyan standar. Dan musim leupie cukup brat leupie. Maka dikala awaknyan seuuem, musim seuuem jahiliyah, imanoe. Imanoe ngon arak. Sehingga watée imanoe dengan arak, Nabi geutanyoe lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Di teungoh-teungoh ureuëng mabök, tetapi Nabi hantom mabök. Jangankan geuneuk mabök, geucukéh hana. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureuëng nyang meuzina. Cit lam ruweueng ureuëng meuzina lahé. Nabi Muhammad hantom geumeuzina. Lam sejarah membuktikan. Nabi Muhammad lahé sajan ureuëng sering peungeut-peungeut gob, tetapi Muhammad digelar sebagai Al-Amin, orang yang sangat terpercaya, wajar dan pantas kheun Michael Hurt, Muhammad is number one. Nyan ureuëng kafé. Ureuëng kafé diakui Nabi Muhammad, walaupun jih hana meuiman keu Allah, hana meuiman keu Nabi, tetapi tentang biografi kehidupan Nabi diteliti. Berarti meunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, nyan teungku Nabi. Nabi ka wajarlah geujaga lé Allah. Beutôi, nyoe lôn peugah kon Nabi jinoe. Nyang lôn peugah kon Nabi jinoe. Memang Nabi oke. Nabi maksum, oke. Nyoe lôn peugah eungkot i laôt. Eungkot i laôt ka meuploh ribée-ribée thon udeb eungkot di laôt, eungkot surée. Udeb lam ie mathén, watée tap ideh neuk meudeh keuklat mathén eungkot. Eungkot mathén, eungkot surée lam ie mathén. Watée tapeuteungoh keunoe u darat, tuwah boh sira. Watée tapeuteungoh u darat, tuwah boh boh kuyuen. Padahai meudeh jih tinggai i laôt ideh. Ka meudeh watée tapeuteungoh u darat keuklat mathén. Teutapi eungkot hana. Hana mathén. Teutap jih. Oh, teungku, nyan keu eungkot hana peungaruh lingkungan. Geutanyoe han teupeungaroh ngon lingkungan. Maka kana ureuëng kheun, "Oh, mandum ku sinyak droe, ku nyoe pane han jeuet keu buet gampông pane, lingkungan hana bereh." Tapeugah lingkungan hana bereh, kon lingkungan hana bereh. Meunyoe seandai jih lingkungan bereh, hana bereh, cukôp mangat tapeugah. Nyoe lingkungan meuseu seandai jih meunoe. Tanyoe tapeugöt rumoh meuseu. Beuet tan tajak, sapeue tan tajak. Tapeugöt rumoh di sampéng dayah. Dayah Mudi Mesra meuseu. Inoe dayah, inoe Walid Nu, inoe dayah Putri Al-Muslimat. Bak teungoh-teungoh taduek, tanyoe taduek i rumoh teuh. Pakon? Uman lingkungan göt. Ék malém teuh kira-kira? Hana tabeuet, hana sapeue, taduek inan ék malém teuh. Sabab peungaroh ngon lingkungan. Ék peungaroh, eh? Han peungaroh deungon lingkungan. Maka salah ureuëng peugah, "Uma aneuk droe ku hana bereh sagai gampông." Nyan lingkungan hana bereh. Kon lingkungan hana bereh, geutanyoe cara peumikiran hana bereh. Mi, ci tapeugöt peunelitian saboh. Nyoe aneuk geutanyoe, Mi. Aneuk geutanyoe i balée jak beuet. Jak beuet i balée inoe i beuet. Dan alhamdulillah gurée-gurée di sinoe ikhlas lillahi ta'ala. Hana geuharab peue laén, geuharab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah neupeugah lam Al-Quran, "Yarfa'illahu ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah akan geuangkat derajat ureuëng nyang meuiman dan ureuëng-ureuëng nyang tem meununtut ilmu deungon beberapa derajat. Geuangkat derajat, Mi. Aneuk geutanyoe, Mi, taintat beungok, taintat keunoe u balée. Peue na tom tapeugöt peundekatan deungon gurée bak dayah? Jareueng. Aneuk geutanyoe taintat u balée nyan asai ka leupah i rumoh ka bereh. Hai lôn na balée ti meunan. Asai taintat keunoe balée ka bereh. Teungku geulakée péng minyeuk 5000 ka beungéh teuh. Teungku geupeugah yue bloe kitab ka beungéh, that kitab. Beungéh teuh. Aneuk teuh taintat keunoe hana meutaintat, bahkan aneuk tapeuleueh keudroe ijak. Ka na kajak, kajak, hana kajak, kawoe. Padahai inoe adalah geutanyoe geubi iéleumé. Geutanyoe akan geujaga lé Allah Taala keu droeneuh, Mi. Aneuk droeneuh beulajar keudroe, inoe beulajar keu droeneuh pahala. Maka beuna geutanyoe jaga sama. Harus keureuja sama lé geutanyoe. Taintat aneuk keunoe u dayah, u keunoe u dayah. Nyang beuna tajak bak teungku, tanyong kiban peurkeumbangan aneuk lôn, Teungku. Dan teungku ha mungken gak hôi geutanyoe bak jalan itu keunoe jak aneuk droeneuh, ha mungken. Pasti geutanyoe. Lôn peugah studi banding miseue. Ci neukalon mi aneuk geutanyoe lôn peugah, meunyoe dikeudi u balée meuteupeurumun han. Teutapi meunyoe u rumoh ikula, rumoh ikula meusunoh-sunoh jak intat aneuk geutanyoe beungoh. Terutama watée TK. Aneuk geutanyoe bak TK mi. Bak TK aneuk geutanyoe ka tasumanoe beungoh. Nyan meunyoe teukeudi jak beuet ikheun meunoe lé aneuk, "Mak, sang malam nyoe han ék lôn jak beuet, Mak." Hana peue-peue, kajak malam singoh. Teutapi meunyoe ikula ujeuen neuek intat. Alasan pakon teungku? Aneuk na masa depan. Pakon aneuk na masa depan teungku? Sabab meunyoe bak jak beuet hana masa depan teungku. Meunyoe ikula na masa depan. Watée berbicara tentang masa depan, selalu geutanyoe nyang na lam ulée geutanyoe péng. Tajok ikula, tajok. Kon masalah salah ikula, kon. Ikula penting. Tetapi beuna geutanyoe 50-50. Contoh lagée geutanyoe mi, beungoh nyang na aneuk-aneuk tajak sikula TK. Nyang beungoh ka taintat aneuk geutanyoe. Nyan mi bak TK peue atra peurunoe mi. Bak TK peue atra peurunoe, kon lagu peurunoe. Laén peue atra peurunoe, lagu peurunoe. Peurunoe lagu deh, balonku ada lima. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Meletus balon biru. Puang. Nyang keu nyan lagu. Kali lagu nyan peurunoe lagu laén lah. Potong bebek angsa. Angsa di kuali. Nona minta dansa. Dansa tiga kali. Sorong ke depan, sorong belakang. La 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 la. Nyang keu nyan lagu bak TK peurunoe. Tawoe tanyoe tatanyong bak aneuk teuh, "Neuk peue atra peurunoe deh?" "Potong bebek angsa, Mak." Ikheun jih keu tanyoe, "Potong bebek angsa. Angsa di kuali. Nona minta dansa. Dansa dua kali. Soyong ke kiri ke hana rusui. Soyong ke kanan. Ya, ya, ya." Nyan lagu peurunoe bak TK. Geutanyoe nyan lagu peurunoe bak TK tatem preh. Tatem preh aneuk teuh dari poh 7 sampai poh 10 uroe, tatem duek tapreh aneuk teuh inan. Teutapi bak balée beuet. Han tatem preh meunan, aneuk sampoe woe beuet, han tatem, piôh-piôh, han tatem. Han tatem lagée nyan, padahai aneuk geutanyoe inoe mi. Mi, lôn buktikan aneuk droeneuh jinoe malam nyoe mi. Neuk. Beudôh ilée. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sambung ju. Piôh neuk, kuat deungoe ma keuh. Sambung droeneuh mi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Nyan neuk kai peukhém lé aneuk neuh. Sambung neuk. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Iem neuk. Deungoe ma keuh jinoe sigoe teuk. Na ngon peugah meunoe geubikon. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyamah. Sambung. Nyan aneuk mi. Bukti aneuk droeneuh bak balée beuet jeuet jih. Bukti bak balée beuet jeuet aneuk droeneuh. Watée jeuet aneuk droeneuh, pahala keu soe mi? Keu droeneuh. Ma meunyoe jeuet di lagu potong bebek angsa, ék na pahala kira-kira? Hana. Aneuk droeneuh mi watée lheueh seumayang ibaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampon dosa ureuëng syik lôn, ya Allah. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma, neusayang keu ureuëng syik lôn. Kama rabbayani shaghira, sebagaimana ureuëng syik lôn nyang ka lheueh geupeulara lôn dari ubit, dari manyak lôn, sehingga lôn ka dewasa, ka jeuet lôn. Nyan doa aneuk. Doa aneuk keu ureuëng syik, la hijabun fi. Tuléh dalam kitab Durratun Nasikhin karangan Syekh Utsman. Doa aneuk keu ureuëng syik geuteurimong lé Allah Taala, dan doa aneuk keu ureuëng syik juga geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Tergantung geutanyoe. Maka meunyoe teukeudi bak pengajian, bak balée beuet, taintat aneuk geutanyoe keunoe bak teungku deungon ikhlas lillahi taala. Jalan satu-satunya geupeumudah tamong syeuruga lé Allah Taala, jaminan Allah Subhanahu wa Taala, yaitu dengan cara menuntut ilmu agama. Yaitu dengan tanyoe menuntut ilmu agama, insya Allah, suhulah tariqan ilal jannah, geupeumudah jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Teungku-teungku mantong ikhlas, teungku-teungku mantong ikhlas geupeurunoe aneuk geutanyoe, bahkan hana geulakée péng leubeh bak geutanyoe. Tapi deungon ié babah, teungku hana laén bak geukheun dua boh sagai. Teungku hana laén geukheun cuma dua sagai. Kheun laju bék kamayang. Kheun laju bék kamayang. Nyang keu nyan bak babah teungku sabe. Na inoe sakét iék. Teungku, sakét iék keu lôn. Kheun laju. Sagoe jih kai mayang kai dapék ulée. Teungku, kai poh ulée lôn, teungku. Bék kamayang. Nyang keu nyan teungku, abéh watée keu geutanyoe, keu aneuk geutanyoe. Tapi mudah jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Maka neusayang, neucinta terhadap gurée-gurée geutanyoe nyang na bak dayah nyoe. Neusayang, neucinta. Han ék neubi péng, tapi neujaga peurasaan. Neujak tanyong aneuk sigoe-goe keunoe bak teungku, pakiban perkembangan aneuk geutanyoe. Insya Allah, meunyoe teukeudi teungku ikhlas lillahi taala, droeneuh ikhlas lillahi taala, insya Allah, jaminan Allah akan beureukat ileumé nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala terhadap aneuk-aneuk geutanyoe. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe, geutanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keuseumpatan. Geubri lé Allah Taala keuseumpatan akan tameuudeb deungon cahya daripada Allah Subhanahu wa Taala, deungon cahya keuimanan, deungon cahya keuislaman geutanyoe. Mari sama-sama lé geutanyoe, di mana pun ada majelis taklim, di mana pun ada majelis taklim, pengajian, neuhadiri. Pakon? Karena hék that perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hék that geumé Islam Rasulullah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam trok bak Bukét Thaif. Di sana Rasulullah dilempari dengan batu, dilempari dengan tai unta demi satu kalimah untuk menegakkan kalimah Allah, la ilaha illallah. Cukup ikhlas Rasulullah. Maka Rasulullah geuutuskan ateueh rhueng bumoe, yaitu untuk menyempurnakan akhlak dan budi pekerti manusia. Beuna akhlak keunan mi. Beuna akhlak. Pakriban akhlak? Sidroe murid terhadap guru, sidroe guru terhadap murid, itu semua ada tarbiyatu wa ta'lim. Na adab-adab mandum masing-masing katanya. Maka Nabi geuutuskan, ék geuubah pola pikir, ék geuubah karakter manusia. Bék sampai tasia-siakan lé geutanyoe pakiban perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Rasulullah cukup mulia. Nyang han ék taikot lé geutanyoe. Han ék taikot lé geutanyoe. Bahkan meutuléh di dalam kitab Nasaihul Ibad karangan Imam Nawawi Umar Al-Bantani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geumeudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, geuistighfar kepada Allah Subhanahu wa Taala lam siuroe simalam, yaitu 100 goe mi. Geuistighfar, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim," sebanyak 100 goe. Dalam saboh hadis nyang laén, 70 goe. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam geuibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Peue tujuan? Padahai syurga ka na. Sehingga meunyoe teukeudi hana Nabi, hana geutanyoe. Lam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Sekira bukan gara-gara gata Muhammad, sungguh donya nyoe hana geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari dengan momentum lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita tingkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, tingkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan peue nyang ulôn tuan sampaikan bermanfaat, baik bagi ulôn tuan pribadi khususnya dan umumnya kepada seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin 'oh noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan karena su pih kureueng pat dan aneuk miet pih ramé nyang ka teungeut nampak. Di Payub pih ka teungeut, mungkin leulah that bak meudike bunoe. Ha, lôn tuan pih leulah. Maka sigohlom geutanyoe tabeuet punggong, mari sama-sama tabeuet jaroe nyang jeuet keunong doa jeuet woe hana upu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddatina wa li jaddatina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim hadzal jama'ah bi barakatin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mungkin inoe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.